Nah, ini waktunya pemberian pakan Mas Bro. Ini ayamnya. Ya, ini sudah dikasih makan. Ini pulang kerja langsung meluncur ke lokasi. Mau ngobatin ayam yang ngorok. Kemarin udah dikasih sekali. Ini mau saya kasih sekali lagi biar tuntas tas. Yang itu sudah hilang sama sekali ngoroknya. Oke, itu 3 kali pemberian teman-teman tuh yang ngorok parah sekali itu. Ya. Yang ngorok sekali, parah sekali ngoroknya itu sudah hilang. Saya akan memberikan ini yang celipir ini. Kalau di sini cengger celipir. Ada yang bilang cengger lombo, cengger wilah ya. Beda tempat biasanya beda-beda nama. Nah, itu tinggal sekali pemberian. Kemarin sudah saya berikan sekali. Sudah nggak ngorok, tapi ditambah satu lagi pemberian. Nah, obatnya ya teman-teman, obatnya nanti saya jelaskan di deskripsi ya. Di deskripsi nanti saya akan tulis di situ. Obatnya itu ada 3 macam ya teman-teman. Ada 3 macam obatnya. Itu sangat rekomendasi sekali obat ngorok itu, karena saya sudah beberapa kali itu nyoba obat ya untuk ngorok itu pakai ini itu, tapi yang udah ketemu setelannya yang ini teman-teman. Udah ketemu setelannya ngorok parah atau 2 hari sembuh, 3 hari sembuh, nanti hari berikutnya ngorok lagi. Banyak yang begitu. Ini yang bocil-bocil ini, waduh. Ini waktunya makan ini. Jadi ribut sekali. Bocil-bocil ribut minta makan. Oke ya teman-teman, ini saya akan racik ramuannya ya untuk ngorok. Nah, ini ya teman-teman, bahannya ada 3. Ada 3. Air yang untuk buang lendirnya itu air hangat, dikasih minyak kayu putih teman-teman, ditetesin minyak kayu putih untuk ngorokin. Airnya air hangat, air yang bersih, air matang. Nah, untuk ngorokinnya teman-teman, bulunya nih yang begini nih teman-teman. Nih, jadi ujungnya yang lembut, jangan yang kaku ya. Yang ini lembut. Nah, yang bulu lembut supaya tenggorokannya nggak luka. Nah, ini klorofil, ini amoxilin sama tetaklor 3 ya. Nah, 3 nanti saya akan jelaskan di deskripsi ya teman-teman. Nah, ini untuk pemberiannya pagi dan sore. Jadi yang ayam yang besar tadi yang ngoroknya parah itu pagi sore 3 kali pemberian sudah sembuh. Yang cengger celipir itu baru sekali nanti dua kali ini akan saya berikan. Nah, ini teman-teman ya obatnya ya, yang sebelum dikasih obat dikorokin dulu, dibuang lendirnya ya pakai ini air hangat, kasih tetesin minyak kayu putih, dibuang lendirnya sampai bersih. Terus ini amoxilin teman-teman, amoxilin ini ditumbuk halus gitu. Terus tetaklornya ini dibuka teman-teman, diambil bubuknya saja, nanti dituangkan di sini. Terus dikasih ini klorofil ini, aduk jadi satu, ditambah air sedikit teman-teman ya, air hangat supaya tidak terlalu pekat. Jadi encer-encer begitu ya teman-teman, lalu dimasukkan di ini sepet ya, disedot sepet ini baru diberikan. Kalau misalnya teman-teman nggak ada sepet, langsung aja diminumkan begini teman-teman, langsung aja diminumkan begini ya, bisa ya, itu
cuman ya harus pelan-pelan, takutnya berantakan. Kalau ini kan kalau pakai sepat kan nggak berantakan. Terus untuk tetaklor, pemberian tetaklor teman-teman sebisa mungkin jangan diberikan bubuk langsung ya teman-teman. Kalau langsung diberikan bubuk itu dia pernapasannya akan terganggu. Namanya bubuk di dalam tenggorokan itu kan larutnya kan lama, jadi kadang-kadang ayamnya sampai mukanya tuh sampai biru begitu ya teman-teman ya. Itu kasihan sekali, menyiksa. Jadi kalau bisa dilarutkan sama air ya. Jadi tiga ini jadikan satu, diaduk, tambah air sedikit supaya encer, baru diminumkan ya. Minumnya ini segini teman-teman, ini sampai full ya, sampai 5 6 ya, 6 ya, sampai 6 ini di apotek banyak ini beli. Nah seperti itu ya teman-teman ya. Jadi tadi sudah saya katakan untuk obat ngorok yang paling parah itu setelannya ini sudah ketemu teman-teman. Jadi amoxicillin, tetaklor sama klorofil. Jadi semoga teman-teman yang punya ayam ngorok ya bisa dicoba tipsnya. Oke sahabat semua, salam satu hobi, sukses berternaknya. Untuk subscriber ya, untuk subscriber yang datang ya, teman baru yang baru datang, yang baru menemukan channel ini, kalau subscribe teman-teman, saya kembali berkunjung biasanya 2 hari teman-teman ya. Yang subscribe baru itu saya 2 hari baru saya kembalikan biar aman. Untuk yang teman yang lama ya, yang sama-sama berjuang dari nol, biasanya saya sehari baru saya kunjung balik. Yang penting ada jejaknya, pasti saya datangi teman-teman. Oke ya teman-teman, semoga tipsnya bermanfaat. Salam satu hobi. Ini pas umur 3 bulan ini teman-teman, ini 3 bulan ini. Nah ini penampakannya 3 bulan, ini umur 3 bulan ngelain ya, umur 3 bulan. Terus ini anakannya ini tuh 57 1 koma kilo ya. Nah tuh sehat-sehat anakannya. Itu 2 tetasan, 2 induk. Itu ada yang 2 minggu, ada yang 4 mingguan. yang itu Om Yoyo. Ya nih. Loh ya, jatuh, hati-hati sayang. Ini 100. Ini 4 bulan. 4 bulan. Ini 170. Ya, ini 170. Nah, ini. Kok. Ya, ini 170. Ya ini 1 bulan setengah. Ini sehat-sehat. Oke. Yang sana